Un di e puntonan primordial den esaki, manera bo sa, te ku e minister tabata, prome ku e tabata demisionario, tabatin un eigenlijk un tanganá, un dilema den e taksistanan ku e minister. Nan no tabata por a komuniká sufisiente bon i esei a keda. E falta di komunikashon entre taksistanan i e minister a keda i esei ta e prome punto ku ta strobando e trankilidat bou di e taksistanan. Nan ta habrí naturalmente pa kambionan, nan ta habrí pa skucha idea i vishonnan riba lokual ku ke pasa ku taksistanan, pero nan no ta haya klaridat. Dus esei ta nan promé punto. Di dos, nan ta bisa okey, dikon awor aki ta saka e permisonan, siendo ku tin un akuerdo poni ku ta ora ku hotelnan habri e ora ei ta duna e taksi e ekstranan, korekto. I nan ta bisa hotelnan ainda no a habri kompletamente i si no por warda pa esei. Dus esei ta di dos punto di preokupashon ku nan tin i naturalmente nan tin un intrankilidat ariba lokual ku ta e kambio di e lei. Nan nan no sa ainda kiko ta e pasa riba e parti di pasahero, sinku pa shete, shete pa sinku, kiko ta. Di esei tin intrankilidat einan, nan kier klarashon riba nan. I p'esei nos ta pensa e mihó forma invitá e minister bin parlamento, laga e splika kiko ta e andando i kiko ta su pensamentu i unda e ta awor aki den e prosedura akinan. E ora ei tur hende ta haya informashon i dje nan e ora ei mas sigur e minister siguiente e ora ei lo tin ku bai na mesa ku taksistanan i dje nan e por bisa taksistanan kita e direkshon ku e ta skohe pa kana. Ami ta kere personalmente ku mester bin un vision nobo ariba con ta atende cu eigenlijk permisonan di taxi. Nos sa cu e ta un dilema, nos sa cu di tur dos banda bo ta bahaya un intrankilidad of inkietud, pero algo tin cu pasa y mi ta spera cu e locual cu tin cu pasa si cu tin un draagvlak suficientemente grandi unda cu ambos banda ta wordo gana, pero primordialmente esun cu ta busca servicio di taxi ta haya un mihó servisio, un servisio ku ta kontentu di dje i bo ta mira weri ku Aruba weri ta keda den un spotlight positivo foral pa lokual ku ta turistanan pa duna servisio di taksi. Mi ta kere ku e ta algu importante pa nos regla esaki hopi bon pasobra weri ei bo ta perkurá tambe ku riba un kos por ta chikito riba ku ta vervoer, ku ta transporte, bo por hasi impakto grandi riba un turista ku ta yega akinan. Si bo tin trankilidat den mente di tur e taksistanan ku ora nan yega akinan nan por trata e turista sufisientemente bon, kobr'el na un preis ku ta adekuá, dun'el e servisio ku bo ta risibí, e ta e promé stèmpel ku bo ta marka riba un turista, e por hasi ku e turista por regresá òf si e ta bisa ku e ta keda sin bin Aruba bèk. Dus e por ta mustra algu chikito, e por ta mustra algu insignifikante, pero e tin su balor, e tin su importansia i mi ta kere P'esei mi ta boga pa e wòrdu tratá mas si e posibel pa bin klaridat i trankilidat riba esaki.